Halo dunsanak kasadonyo, dimapun anda berada. Kini awak main PES lo liak kan gitu lo. Main awak kini ko awak pakai Real Madrid malawan Atletico Madrid di pemain tahun 2013. Sebab PES-nyo PES 2013 kan. Yolah tu, caliak yo. Wak start langsung kick off babak pertama antara Real Madrid versus Atletico Madrid. Marcelo, Marcelo ke Ronaldo, Ronaldo ke Benzema, Benzema ke Ronaldo lagi, Ronaldo kancang-kancang balari, diangkek je Ronaldo, ndak ado pemain di situ deh. Ngangak-ngangak se pemain di situ. Iya, Ramos, Ramos, iya. Offside, offside. Ternyata tidak offside, saudara-saudara. Bale, Bale, Bale ke Benzema, Benzema, ya. Diangkeknyo, Isco kapalo dek ang. Deh eh, deh eh, deh eh. Baa ndak bisa gol-gol ko? Eh, pancian lah. Hey. What? Bialah, ado oper ka kiper kan. Deh, dah lagaknyo Marcelo, arak lalu dio Marcelo. Eh, baleh yang masistik ang. Salah no Marcelo. Tiba dek. Di lakang Godin dejang tu Ronaldo. Hah? Juan Farhan. Fajar, Fajar, Fajar ke Isco. Isco, oh, iya, dapek dari Ronaldo. Deh, ngangak-ngangak Ronaldo. Deh, lah payah den deh, ye. Hah? Deh, kaki urang ang sipak ni, bang. Tu ah. Kancang-kancang kan? Padek. Mode itu deh ko. Ang di ma togak Ronaldo? Ngangak yang situ. Diboru ang gol. Ha. Ronaldo. Deh, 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 eh. Yo, kancang-kancang Ronaldo. Benzema lagi. Ang jan sampai yang, deh, yo dilopehnyo suai bona dilopeh, alun jadi dia mangecek, paja lah dilopehnyo tu. Cross, bagus. Cross. Maju, iko ah, boruak. Ya, Ronaldo. Deh, lah den shoot tu sit. Nah, tu kan. Deh, cako dah musuh Ronaldo dah. Jole dah. Ah, tu adik tungakan ya udah tu. Wah, cako dah shoot lah dah. Ah, tu ah. Ah. Kena sadi gali eh. Cross tu kate lo sipak. Skor sementara masih 0-0. Modric, Modric maja bola. Bale, ada Bale di situ. Asai ndak ang. Sergio. Eh! Eh. Lari ang tu. Jan kancang tu. Eh, lah abih sako tu sit. Skor 1-0. Eh, 1-0. 0-0. 0-0. Ya. Kita harus membalas di sini, sob. Kita harus balaskan di sini. Yo, Benzema. Oke, oke, ke Miranda. Miranda Masandra, si Boruk Godang. Ya, Arda Turan, ada Turan ya. Aduh. Apakah ini akan berakhir dengan 0-0? Hah, balompang kaki paja dah ni, Tuan. Hah. Palo nang kan, cek lai. Ha, tu ah, opor. Miak opor lai. Imang opor Isco. Pandang lah dang yo. Den nan manokan nan surang. Bongi den ko Isco eh. Oh, baruak godang eh. Ha, lari lah kancang-kancang kan. Lari lah kancang-kancang dari tu. Kancang-kancang. Eh, dirabo-rabo den mode itu, Sid. Baa lah caro dah, Sid. Angkek dah bola dah. Balon dek. Eh. Ayolah. Tinjuang. Aja nang lah nak mangkek-angkek tu dah lah. Tuka lah urang mangkeknyo lah. Ang lah nak mangkek-angkek tu. Wih, ndak jangkau dek kapalo Benzema botak tu. Eh, botak. Ha, oke. Mandzukic. Mandzukic ke Ramos. Ramos ke Ronaldo. Masih Ronaldo. Masih Ronaldo. Carvajal. Diangkek ni Carvajal. Deh, pancik ni. Ha? Ih, Tuhan, bah, dek ndak ado pemain di tongah. Yah. Bagus. Ih, sipak eh, lupo. Surah Sope 1070 deh. Oh, deh. Cross. Cross Benzema. Deh, ngalak. Bagus. Ronaldo. Bagus, dikilik dek Ronaldo. Deh. Jan duo kali gandokan petak. Ha, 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 pasti bisa. Awak sana nyerang ni, masa iyo ndak gol lah nak. Sih. Ah, itulah Benzema. Ini apo lai kau eh? Maju ni, ndak ado body dek paja tu doh. Paja boruak. Cross. Tu ah, Modric. Modric ke Isco. Isco ke Benzema. Eh. Iya, bagus, bagus. Iha, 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 iha. Iya, bagus. Ronaldo. Di main rabu-rabu, ba, paja boruak, eh. Ah, pas. La ilaha illallah, baa lai caro mangkek je paja ko lai. So, satangah gitu rancak ko lah. Deh, ayolah biak so pengka-pengkanyo bele paja ko. Deh. Ang ni lai gak. Abi ko tu. 0-0. Skor 0-0. Jan di-share video ko. Sampai siko se lah.